Meic guayna ta thuanc riu e. Kalwmlu riak 62 tuang 5 khou kumna hy e: Ringhpouc khou abumaengc zaeng thak e. Akhou naimei machun gaymei hei kakhou rui guang tuang e. Ringhpouc swn phuak khou rey rey lwm lwmna lungh khang David rui karam e. Aniu ta kauloumei ni mi kum guay khang e. Hei zaeng rui aniu ta damclou tuang e. Chuzaenghmei hei aniu rui kum kailoumei, ai ningmei hamh e, nang ningmei sw kan diu twmei khou rui guang khang e. Ai nang swn piu ni e twna kalwmlu hymei rui ni sa e. Mbaanv thaymei laatowpui bam Ringhpouc ta aniu kaipouc tiswloumei tuang reyliangmei khatni kauhliangmei thouc kiu mi hei e. Kaganv thuy Ringhpouc nkhalou khang huayney bam nina e. Kazaeng thu aniu khou naimei machun gaymei hei kakhou rui guang tuang e. Nkhalou khang aniu nei pwkhou kamei taanlou e. Kamei rui taanc ngam lakmei, taanclou lakmei ta taanc o twna aniu ta khat sini sa mak ge. Mi latchiam rui aniu machun guay kakhou lou thay khang meic guayna ta nkhalou diu o. Thuanc ku the.